Кӑҫал тӗнчипех чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пыраканӗсенчен пӗри республикӑри наци вулавӑшӗ. Кунта ӑсчахсемпе, ҫыравҫӑсемпе, вулакансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Андрей Белый, Петрарки, Франци академийӗн премийӗсен лауреачӗ. Пастернак премине тивӗҫнӗ пӗрремӗш лауреат. Геннадий Айхи пултарулӑхне тӗнче шайӗнче палӑртнӑ. Вӑл пиртен уйрӑлни вунӑ ҫул та иртрӗ ӗнтӗ. Унӑн ӗҫӗсене вара туллин тишкерсе тивӗҫлипе хакласси малашлӑхи ӑрусем валли те юлӗ-ха. Паян тӑвакан ӗҫсене асӑнсан наци вулавӑшӗ пухса хатӗрленӗ Айгианӑна палӑртмалла. Вӑл ҫуралнӑ кун тӗлне ҫулсерен курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫак курав вӑл тӗнчипе пӗртен-пӗр курав тесе каласан та юрать. Мӗншӗн тесен Геннадий Николаевич Айхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм литература Чӑваш Республикин наци библиотекинче упранать тесен тӗрӗсрех. Мӗншӗн тесен поэт хӑй пурӑннӑ чухне хӑйӗн килти архивне пӗтӗм пичетленнӗ материалсене библиотекӑна парнелесе хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне наци библиотеки поэтпа пӗрле поэтӑн тулли библиографине хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫавна май тӗнчипе кам Ҫавна май тӗнчере кам интересленет поэт пултарулӑхӗпе, вӗсем пирӗн библиотекӑра ҫеҫ ҫак коллекципе паллашма пултараҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу та пулчӗ. Геннадий Николаевича лайӑх пӗлекенсем унӑн пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче ҫак тивӗҫе Айхин ҫывӑх тусӗ Атнер Хусанкай ӑсчах пурнӑҫларӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре 11-мӗш класра вӗренекенсем те паян лекци итлеме килнӗ. Халь пирӗн Шупашкарти шкулсенче 14-мӗш февральтен пуҫласа шӑпах чӑваш чӗлхи эрни пуҫланнӑ. Шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Уҫӑ уроксем, тӗлпулусем, музейсене кайса ҫӳретпӗр, библиотекӑна килетпӗр. Геннадий Николаевич Айгин пултарулӑхне эпир шкул программипе вӗренетпӗр. Шӑпах ӗнтӗ 11-мӗш класра вӗренетпӗр. Сӑввисене вуласа тишкеретпӗр, пурнӑҫӗпе пултарулӑхне пӑхса тухатпӑр. Ҫакӑн пек лекцисем питӗ вырӑнлӑ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Паянхи тӗлпулу тӗнчипе паллӑ поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ пӗрремӗш пысӑк ӗҫ. Кӑҫал унӑн хайлавӗсен ҫӗнӗ кӗнекине пичетлӗҫ. Сӑвӑҫ ҫинчен те уйрӑм кӑларӑм тухмалла. Тепӗр пысӑк проектсенчен вӑл Геннадий Николаевич Айхин сӑввисене тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вулаттарса ытти халӑхсем патне ҫитересси. Ҫак ӗҫе ҫитес кунсенче библиотека ирттерме планлать. Айхи пултарулӑхӗпе паллаштаракан, унӑн ӗҫӗсен пуянлӑхне кӑтартакан курав та хулара ҫеҫ пулмӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Патӑрьел районне куҫмалла. Унтан Ҫӗмӗрлене, Ҫӗнӗ Шупашкара тата ытти хулапа района ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.